Norok bachwi phai tong. Tini norok bachwi ang face reveal khai risinai. Iko norok bachwi face reveal khai rikha tini. Chwng tini orono hor ailai sinai. Moholiya berainani phung ai khe hwnkhe. Tei chwng nogo thathaliya ta. Horni Khowai ni view naini bidi andra kundra pura. Nathing chwng rigena ho tongmani. Nathing chwng rigena. Phone kwtal test khelai tong. Nothing 3A Pro. Cholo, cholo. Guys, tini aisuk khai chwng berai lai sinai. Abo 1ta bai tong na? Tabuk chwng oro 1ta baji tong. Chair twi achuklai kwnwi no. Chwng kwnwi berainai. Yang bike rok so tong Mahalaya ni. Bike rok cholai thalai se tongkha boi. Hingke tophano chwng khai 3ta dige rok kesa thaya nung ta. Kiri bwlai para buya. Nijini para hingke le. Tei se town rogo boi khe. Belai se tongkha. Hingke tei se nijini para hingke se 2ta 1ta o berai mano para rogo hingke. Hingke nwng oro town wansa rokno kirio. Ang thui tongma se thangwi sosai rio Mahalaya beraina phade hinwi. Oma, naini mela 1ta siko, hingke thaya kota, bo khai to kiri jaya, bo to cherai phangsi no oro tongma bwla, bo kiri jaya, hingke ang khai to kiri ma hai ngota, oro nwng tak nahala andro gundra, aswk horo berai nila, hingke norokno tei video berai phuru phunuk sinai. Tabuk khai nokholai, nokholai sinai, aina kasi tongo, buikhe belai se tongkha. Wanjwi rok belai tong. Chwng tini wansa bai rifrikjaknai. Chwng kwnwi hinkhe. Dati bachai lama sap khai borok. Ha? Berai hin tongmano hwnkhe logi mankha hwnkhe berai tongkha ta. Horni tabuk 4:30, 5ta kain tongkha ta. Le beraijak Khowai o first time. Light tola phai phuru simi se vlog ma khaio. Andro kundra. Bongni borok bo tongo kwbangma. Chini borok hai to kom no. Tak se borok. Hai rwk rwk borok bang rwk rwk se bwla. Devi se bwla. Ha? Devi. Oh. Mo gan no je ang 2023 o college kaphuru jimi khwnaman daily phunga siri. Or se pungo tini saimano ang. Hai. Mo swi tamo khwna ni gare. Boni gan kese kese. Ai siri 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 seng karaksa pizza sanan phailaio. Jora hap rilai na. Ha? Jora hap. Jora hap abono. Jona ordek ri kaisa. Borok beraina hino, chai phano ma tongnai bwle. Wanjwi rok sina. Tamja pizza, pizza sama sama tei kumne. Pizza. Bobo, bobo thok nok sama 150 taka joto thok. O chwng sama 200 taka jalo thokya. Thokya so. Burger sama nya. Oro menu. Nari mono 150. High. 150 ri de. Khowai o kwtal karaksa, moni joto ni slai kotor hwnkhe Guwahati da Shillong o. Karaksa o chwng pizza chanani phaijak mwnai bai kwnwi. Hwnkhe thangwi order ri rikha. Hwnkhe borok le beraina ba kun jaga se beraina jaga kwrwi hwnkhe oro chawi akhonwi thalai sinai nogo. Phunga siri siri pizza. Video. Puja tei 7 din chingka. Karaksa. Borok nasing laijak. Iko, aro khe M Bazar. Khowai ni jaga pura tini khe narwk bai sinai Mahalaya bera bai. Sabo saka sida bo Mahalaya berai kha hwnkhe jaga mano hinwi. Tini ang Khowai beraijak. Hingke aige rogo para beraijak hingkai wa ayang masing kai chabai glak. 20 minute nasingni hinso pizza order rimani. Bong oro je pizza songnai rok khaya kubala. Tak sa bole aswk chaita soi pasta kator rogo sa pizza khai tongnai no. Hingke chwng kun jaga berai jak kwrwi hingke oro tong tong lai khe ta aswk lai. Video amsuk dini ang tini teisa vlog start khlai tongo, hingkai support phunukdi tei keche keche khe yang phailai tongo. Hingkai support phunukdi kisa norokni support nango, hingkai video no moto tam naithoknani horo beraima rok. Hingkai video no chajak tongma subscribe khaidi tei share khaidi. Bwswk khiri no mono hani mwnai. Sale manthoka nai hinwi. Norina thangmale chabo kwrwi hinso. Moholiya nalai tong. Boat. Ai khe ta bole. Khadi da. Bono call khaina de. He, off nango. De. Chini short film bahai ma tongjakha norok kisa comment khai sadi. Tabuk jorani hamjakma abo to complete nongkha. Hingke tak next video short film daktino phai tongo. Mane norok short film bo support khaikhe chwng short film bo upload khainai do. Hingke ani vlog channel o no short film bo upload khaijago. Hingke je nayok rok thangwi naidi tola comment o phano description o phano link ri rwbano. Hingke video no bahai ma tongjakha subscribe khaidi tei share khaidi norokni support nango. Borok bang hatale. Aire rek bang rek se town rok hongkai. Yang thik khai hospital thik khai guriwi college thik khai thalai sinai nogo. Yang thik khai thalai sinai. Shillong hai jaga wng tongo mo. Horo kai, horo light bakon bai kai. O Shillong o kaisa park sikonte de tongo. Aroni hai tongmo, aroni hai. Ja location no bo jat same same. Mane borok bo yang twi hai kinaro ta. Phung aisiri siri cha bai pizza morning breakfast khai paikha. Hingkai tabuk khe teisa beraiwi nogo chol ang paisinai. Ai town hall. Haino sabsa kwchik oron khe. Program kormang ta. Naithoknai mo. Iko norok basui phai tong. Tini norok basui ang face reveal khai risinai. Face reveal khai risinai. Norok tini khe norok basui nuk mansinai. Norok basui. Iko norok basui face reveal khai rikha tini. Dol sido hamya rok ta mansudi. I license bin mwnai da ba? Mwnai nwng vlog nai tong kha iko nono. Bodo sido. Bodo sido. Bodo na. Ang nono link rwnai mo vlog upload khai bro. Views karnani bwrwi ni mwkhang phunuk phunuk hai. Takhuk khai nogo thalai sinai. Uma yakung rubai suka. Ayang twi khe gurimang gurimang. Yang twi khe sobai kha. Hamya rok ta wansuk bai do dol simo. Ekdom best friend. College o malai bini malik tongo. Bara man ani gre. Mane ang si kolok do. Bo khe to jono. Bai bai malai rikha. Bini siti guruk tongo. Tamsi kama guku da kama. Guku. Dia phunula phunula. Phunula ni dara ni dara malai rikha. Mung tamsi kama? Guku. Guku. Sing thang thang sina se. Hingke tabuk khe nogo sokphaikha, hingke tini jotoi video omo se jotoi nang sinai, hingke next video malai tongo dakti no, hingke tata.